illoqarfimmi timersornikkut pissartanngorniuffigineqartussami aaqqissuussineq sioqqullugu qaammatip ataatsip iluani coronavirusimik tunillatsittoqarsimappat katersuuttarnermut maleruaqqusani pissartanngorniuttoqassanngitsoq piumasaqaataavoq. Taamatulli pisoqariataarnissaa kalaallit arsaattartut kattuffiannit ernumassutigineqarpoq. Nunatsinni tamarmi nunallu immikkoortuini pissartanngorniunnissarpassuit pilersaarusiuleruttorpagut, anilaangassutigisarpulli tassaavoq inuit nunani allaneereerlutik angerlartut tunillatsissimanissaat. Taamaattoqarpammi taakkua illoqarfigisaat ulluni 30-ni pissartanngorniuffigeqqusaanavianngilaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuup Kangerluani qipoqqarniartoqaqqusaajunnaarnissaa piniartunit sakkortuumik isornartorsiorneqareersorlu Kommuneqarfik Sermersuumi amerlanerussusiillutik akuersisut ilaannit maanna qisuariarfigineqarpoq. Qipoqqarniartoqarsinnaajunnaartussanngornerlu tunngavissaqartoq taakkua illuatungiliinerminni nassuiaatigaat. Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit kommunimut naaperiaataasinnaasumik siunnersuuteqaraluarput. Naaperiutigigaluarparput Nuup maanngaanniit illoqarfimminngaanniit isigineqarsinnaasoq taanna ima ajornanngippat taanna eqqissisimatitsivittut taanna kisiat atorneqarsinnaanera uagut tungitsinninngaanniit naaperiutigigaluarparput kisianni tusaajumaneqanngilagut. Inuit Ataqatigiilli sinnerlugit kommunalbestyrelsimi ilaasortap isummani suli attappaa. Taamaallaat tassa Nuup Kangerluani qipoqqarneq piniarsinnaanermut killilersuineq uanngaanniit imaattoq. Kangerluarsunnguup paavaninngaanniit Kitissaq aqqusaarlugu kangi tikillugu, tassa killerititaq taanna aalajangiiffigineqaannarpoq. Ima paasillugu qipoqqaat Nuup Kangerluanut pulajartulersut pulanngitsiarnerini pisarineqarsinnaapput. Aalisartut aningaasatigut isaatitsinissaminnik annaasaqarnissamik aamma ernumanerat politikerimit paasiuminaatinneqarpoq. Oqaatigeqqiinnassavara tassa qipoqqaat marluk ukiut tallimat kingulliit ingerlanerani maani Nuup Kangerluani pisarineqarnikuupput. Tassunga eqqissaata tunngatillugu, takorlooruminaatsippara aningaasatigut tassuuna annaasaqarneq qanoq annertutigissanersoq. Qipoqqaat Nuup Kangerluani amerlavallaalerpata aalisartut bundgarniisa qipoqqaarnit aqqusaalutarineqartalernissaat NAPP-mit aamma ernummatigaat. Nuulli Kangerluani bundgarnersorluni aalisarsinnaanermut imartamik ukioq manna qinnuteqartoqarsimannginnera kommunalbestyrelsimi ilaasortat maluginiagaannut ilaavoq. Oqaatigiinnarsinnaavara una februaari tikitsinnagu qinnuteqaatinik tigusaqarnikuunngilagut. Kommuneqarfik Sermersuumi partiit ilaasortaatitallit IA-meersut Demokraatineersut aamma attaviitsoq ataaseq qipoqqarniartoqarsinnaajunnaartoqarnissaanik akuersisuupput Siumumeersut kisimik akerliusut. Amerlanerussuteqarlutillu aalajangiisut piniartunik ataqqininnginnerarlugit sakkortuumik aamma isornartorsiorneqarput. Taamaakkaluartoq pisinnaatitaaffiit unioqqutinneqanngitsut Inger Olsvig Brandt oqarpoq. Killilersuinerit assigiinngitsut nunatsinni ingerlajuartarput piniarfiit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Taakkua imaattoq pisinnaatitaaffinnik unioqqutitsinerunngillat. Aamma uani killilersuinitsinni tassa imaappoq qipoqqaat immikkut qanoruna piniarneqarnissaat killilersorneqanngillat aamma eqqissisimatitsinermik siunertaqanngilaq taamaallaat tassa Nuup Kangerluani. Nuup Kangerluani qipoqqarniartoqaqqusaajunnaarnissaannik kommunip aalajangiinera Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfimmit aatsaat akuerineqarpat ileqqoreqqusaq atuutilissaaq. Qeqqata Kommunianit katillugit 48 qinigassanngortipput, taakku 2017-imi kommunimut qinersisoqarneranit 51-it sassarnerannit pingasunik ikinnerupput. Qinigassanngortittunit 48-nit 30 angutaapput arnallu 18-iullutik. Siumumit 18-it qinigassanngortipput, Inuit Ataqatigiinnit 13-it, Naleqqamit qulingiluat, Atassummit arfineq-marluk, Demokraatiniillu ataaseq. Qeqqata Kommunianit kommunalbestyrelsimut maanna ilaasortanit 16-init 12 qinigassanngorteqqipput. Christine Johnsen, Ukiut pingasut affangajallu inuit innarluutillit illersuisuattut sulereerluni atorfimminit soraarniuteqarpoq. Christine Johnsen inuit innarluutillit illersuisuattut 2017-imi novembarimi sulilerpoq. Tamanna Tiliup Facebookimi qupperneratigut paasissutissiissutigaa. Misigivunga nukippassuit atorsimallugit pissutsit inunnut innarluutilinnut pitsaanerulertinnissaanut. Aalajangiineq oqitsuusimanngilaq aamma ingerlaannaq tunniutiinnanngilanga. Qujassutissaqarfigingaarpassi suleqatigiinnitsinni. Qujanaq tatiginninnermik takutitsinissinut, ajunnginnerpaamik kissaappassi. Christine Johnsen Facebookimi Tiliup quppernerani taama allappoq. Danmarkimi sikunik nioqqutissiorfiit ilaata Friskup sikuliamik ilaat Kæmpe Eskimo allamik atsissagaa danskit aviisiat BT allappoq. Sikuliaq Kæmpe Eskimo nunatsinni Danmarkimilu aasaq oqallisaaqaaq. Danmarkimi sikunik nioqqutissiorfiit ilaata Hansens Is sikuliami ilaat Eskimo Opaajumik atserpaa. Sikunilli nioqqutissiorfiup Friskup sikuliamik atia Kæmpe Eskimo allanngortinngilaa. Sikup aqqa Friskumit narrujuuminartutut isigineqanngitsoq Unileverimi Friskumik piginnittumi tusagassiinermik akisussaasuusoq Sandia Forselius juunimi oqarpoq. Friskup sikuliaa taarsiullugu solbærstangimik ateqalissaaq. Sikuliap Kæmpe Eskimop solbærstangimik ateqalernissaata tungaanut suli nioqqutaallunilu takussaassasoq Friskup ilanngullugu nalunaarutigaa. Danmarkimi oqaatsit pillugit aalajangiisartut oqaaseq Eskimo ammip qalipaataanik assigiinngisitsinertut isigineqarsinnaasutut nalilermassulli sikup taassuma Eskimomik ateqarnera Danmarkimi siusinnerusukkut oqallisaavoq. Illoqarfimmi timersornikkut pissartanngorniuffigineqartussami aaqqissuussineq sioqqullugu qaammatip ataatsip iluani coronavirusimik tunillatsittoqarsimappat katersuuttarnermut maleruaqqusani pissartanngorniuttoqassanngitsoq piumasaqaataavoq. Taamatulli pisoqariataarnissaa Kalaallit Arsaattartut Kattuffianni KAK-mi ernumassutigaat. Arit. Carlo Sandgren, B-67-ermiunilli sinaatungaa. Poorskikkunni timersornikkut pissartanngorniunnerit soorlu ima ittut ingerlanneqartarmata illoqarfikkaartumik aaqqissuisussat ulluni makkunani kattuffitsik peqatigalugu piareersaleruttorput. Illoqarfimmilu pissartanngorniuffiusussami coronamik tunillatsittoqariataarsinnaanera Vi har gjort alt det, vi kunne. Kalaallit Arsaattartut Kattuffianni ernumassutigineqarpoq. Vi er rigtig glade for, at vi nu kan holde turneringer. Så Maannakkut pissartanngorniussinnaaneq nuannaarutigingaatsiarparput. Nunatsinni tamarmi nunallu immikkoortuini pissartanngorniunnissarpassuit pilersaarusiuleruttorpagut. Annilaangassutigisarpulli tassaavoq inuit nunani allaneereerlutik angerlartut tunillatsissimanissaat. Taamaattoqarpammi taakkua illoqarfigisaat ulluni 30-ni pissartanngorniuffigeqqusaanavianngilaq. Assersuutigalugu angutit utoqqasaat 35-niit qummut ukiullit poorskikkunni aprilip tallimaaniit Narsami futsalimik pissartanngorniunnissaat maajip qaammataanut kinguartinneqareerpoq. Narsamimi inukataaseq coronamik tunillatsissimasoq ippassaq tusarliunneqarpoq. Illoqarfinnilu allani pissartanngorniuffigineqartussani assingusumik pisoqariataarsinnaanera Arsaattartut Kattuffianniit annilaangassutigaat. Narsaq kan vi ikke holde lige i perioden nu i hvert fald. Narsami maannakkoqqissaaq pissartanngorniuttoqarsinnaanngilaq, kisianni illoqarfinni sapinngisamik amerlanerpaani pissartanngorniutsitsisinnaanissarput neriuutigaarput. Illoqarfimmut ataatsimut arlalinnulluunniit tunillatsissimasumik tikittoqassagaluarpat illoqarfiillu taakku unammiffigisinnaajunnaassagutsigut tamanna nikalluutigingaatsiassavarput. Taamaalilluni nunatsinni timersuutinik assigiinngitsunik unammiuaarnissat ingerlanneqarniassammata innuttaasunut nunatsinnut tikittussanut KAK-p siulittaasua kaammattuuteqarpoq. Der, hvor man skal være påpasselig, det er, når man er i udlandet. Nunami allamiinnermi tunillatsinnaveersaaqqissaartoqassaaq, angerlamullu tikinnermi angerlarsimaannaqusaanermut malittarisassat malinneqassapput. Inuusuttuaqqaniit utoqqasaat ilanngullugit futsalimik ukioq manna pissartanngorniunnissat Aasianni, Ilulissani, Sisimiuni, Nuummi Narsamilu ingerlanneqassapput. Nunatta Qitornaasa Kommunimut aamma Inatsisartunut sassartitaat qineqqusaarutaallu partiimit ullumi saqqummiunneqarput. Aleqa Hammond Inatsisartunut sassarpoq. Partiillu siulittaasua Vittus Qujaukitsoq Inatsisartunut aamma kommunimut sassarluni. Nunarsuarmi Oqartussat akisussaaffii annikillisartariaqarpugut kommunit oqartussaaffii annertusarlugit. Taama Nunatta Qitornaasa siulittaasuat Vittus Qujaukitsoq Nuummi kulturip illorsuani Katuami ilaatigut saqqummiussivoq. Kommunit oqartussaaffiisa annertusarnerisa saniatigut kommunerujussuit tallimaasut kommunitoqqanut uterteqqinneqarnissaat qineqqusaarutigaat. Kommunit kattussuullugit kommunerujussuanngortinneqarneri iluatsinngitsoortutut partiimit nalilerneqarmat. Nunatta Qitornai kommunini marlunni sassartitaqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut qinigassanngortitaat tallimaapput. Taakkunani nuimanersaalluni partiip siulittaasua Vittus Qujaukitsoq. Avannaatalu Kommuniani sassartutuaq tassaalluni Svend Møller. Sanaartornissarli aamma partiimit qineqqusaarutigineqartut ilagaat. Inissiat akikinnerusut peqqinnartut ullutsinnullu naleqquttut amerlanerusut sanaartorneqarnissaat qineqqusaarutigalugu. Aalisarneq, aatsitassarsiorneq, takornariaqarneq nutaaliornikkullu nunatta aningaasatigut imminut napatilernissaa Nunatta Qitornaanit ilaatigut aamma qineqqusaarutigineqarpoq. Qineqqusaarutigisagut piujuaannartitsinissamut anersaaq toqqammavigalugu qineqqusaarpugut. Aamma nunatta imminut napatilernissaanut oqariartuuterpassuit saqqummiussagut Inatsisartuni kommuninilu illersorlugit partiit anguniagaasa timitalersornissaat taakku soorunami qineqqusaarninni pingaartinnerpaavakka. Taava nunatta imminut napatilernissaanut aningaasatigut imminut pilersulernissaa aalisarneq, aatsitassarsiorneq, takornariaqarneq taavalu nutaaliornikkut nunatta aningaasaliiffiginissamut soqutiginartuunissaa taanna angorusuppara. Nunatta Qitornai sinnerlugit Inatsisartunut sassartutut nalunaarutigineqartut maannamut tassaapput Anders Benjaminsen, Vittus Qujaukitsoq, Aleqa Hammond aamma Mikisoq Pavia Kreutzmann. Inatsisartunut sassartussat marsip 16-iata tungaanut nalunaarutigineqarnissaat periarfissaavoq. Qinersinissaq sammiinnarallassavarput. Aprilip arfernganni qinersinissat sisamaapput Inatsisartunut, kommunimut, nunaqarfinni aqutsisunut kiisalu ilagiit sinniisaannut qinersisoqassaaq. Taamaattumik qinersinissannut tunngavissilluarumallutit Kalaallit Nunaata Radioa qaammatip ataatsip ingerlanerani kommuninut Inatsisartunullu qineqqusaartitsinernik toqqaannartumik aallakaatitsisassaaq. TV-kkut radiokkullu qineqqusaartitsinerit aallartillugit Qaqortumi timersortarfimmi kommunimut qinersinissamut qinersisartunik arfininngorpat marsip arfernganni ataatsimeesitsisoqassaaq, aqaguanilu oqallinneq ingerlanneqassalluni. Illoqarfiillu tulliuttut tassaapput Sisimiut, Aasiaat, Ilulissat kiisalu Nuuk. Inatsisartunullu qinersinissamut qineqqusaartitsinerit tallimanngornermi marsip 19-ianni aallartinneqassapput. Ilulissani Sermermiuni qinersisartunik ataatsimeesitsisoqassalluni. Illoqarfiillu kujammut ingerlaarfigalugit qineqqusaartitsinerit ingerlanneqassapput, tulliussallutik Aasiaat, Sisimiut, Qaqortoq, naggataattullu Nuummi qinigassanngortittut oqallitsinneqartassapput. Kalaallit Nunaata Radioata qineqqusaarnerit ingerlatai tamarmik TV-kkut radiokkullu malinnaaffigineqarsinnaassapput. Kalaallit Nunaata Radioata qinersisartunik ataatsimiititsilluni ingerlatassai malinnaavigerusukkukkit nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit, aamma Facebookimi qupperneq KNR-imi qinersineq iserfigalugu malinnaavigisinnaavasi. Sverigemi illoqarfimmi Vetlandami angut qimuttuitsut unittarfiata eqqaani sakkulisaarluni inunnut arfineq-marlunnut saassussimmat pingasut toqussutigisinnaasaminnik ajoquserput, allat marluk annertuumik ajoqusertut. Illoqarfimmi najugallit taama pisoqarnera annilaarutigaat. Nej, men altså, jeg Toqqissisimaffigiuaannarpara, maani peroriartorpunga, taamalu nalaataqarsimanngisaannarpugut, aamma nalaasinissarput eqqarsaatigisimanngisaannarparaluunniit, nuanninngilaq. Det er inget kul. Sverigemi aviisip Expressenip allaaserisaa naapertorlugu saassussisutut pasineqartoq tassaavoq angut 22-nik ukiulik Afghanistanimiit Sverigimut 2018-iminuuttoq. Taanna politiinit tigusarineqarnermini aallaaneqarpoq napparsimavimmilu uninngalluni. Taamaattoq inuunerminik ulorianartorsiunngitsoq nalunaarutigineqarpoq. Saassussineq toqutseriarnertut Sverigemi politiinit misissorneqarpoq. Saassussinerullu peqqarniisaarniarnerusinnaanera politiit assortunngilaat. Avataarsualiartaat inuttaqanngitsoq SpaceX-imiit pigineqartoq Texasimi Boca Chicami ippassaq misilerarneqarnermini pissusissamisoortumik mittussannguleraluariarluni aquatungaa ikummariasaarpoq kingornalu qaarluni. SpaceX-ip avataarsualiartaataasa inuttaqanngitsut qaammatini kingullerni misileraaffigineqarneri iluatsippallaanngillat. Misileraatigineqartummi qaammatialuit ingerlanerinnaani pingajussaanik qaartoorutigineqarput. As the SN9 just crash landed. SpaceX-ip avataarsualiartaatit misileragai inuttaqartillugit siunissami marsimukaatigineqarsinnaalernissaat qaammammukaatigineqarsinnaalernissaallu anguniarlugit misilerarneqaleruttorput. Sikuiuitsoq Kujallermi qupparujussuaq uani takusinnaasarput iluliarujussuanngorpoq. Iigariartorneralu sivikitsuinnaasimanngilaq annertoorujussuullunilu. Iluliarujussuanngortup qanoq angitiginera takorlooriassagutsigu arsaattarfissuit 175.070 angeqatigaat, iigariartuaarneralu ilisimatuuniit ukiut qulit matuma siorna malugineqaqqaarsimalluni. Iluliarujussuaq tuluit ilisimatuussutsikkut misissuiffigisaata ungasinngisaaniittoq tallimanngormat februaarip 26-ani iigarpoq. Nunatsinni Danmarkimut aggustimili efterskoleriartut pingajoraarterutaasa missaat taamaatissimapput. Coronavirusip ajornartoortitsinera taamaatitsinernut peqqutaanerpaavoq. Nunatsinni Danmarkimut siorna aggustimili efterskoleriartut ukioq atuarfigisassaat takorluukkamittut eqqajanngilaq. Katillutik 189 nunatsinni Danmarkimi ukiumi ataatsimi efterskolernermut Namminersorlutik Oqartussanit siorna tapiiffigitissimapput. Nunatsinni ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmit kisitsisini tamanna erserpoq. Nunatsinniilli Danmarkimi efterskolertutut suli nalunaarsoqqasut marsip aallaqqaataani 130-innaapput. Tassa imaappoq nunatsinniit ukiumi maannakkut atuarfiusumi efterskolertuni 59 taamaatissimapput. Coronavirusip Danmarkimi tuniluunneranik aarleqquteqarneq peqqutaanerpaasoq ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmit atuartitsinermut pisortaq Britta Toft Hyldgaard KNR-imut ilisimatitsivoq. Danmarkip sinnerani efterskolit marsip ulluisa 15-iata kingorna poorskeriarpalluunniit ammaqqissangatinneqarput. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassaatigut. DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat Ilimanaq pillugu piviusulersaarusiaq nangeqattaartoq isiginnaarsinnaavat. Taannalu aallakaatereeriarpat Illeq toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.